sini roha mari hamu dohot dame sia Tuhan debata amata dohot sia nanakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha persiaun hatani Tuhata turpuk si pahusor-husoron ni rohata di ibadah gabungan seksi paropuan Huria HKBP Cibubur Botarion hobar tu temani ibadahta tersurat di Yohanes 15 ayat 12. Yohanes 15 ayat 12. Omma hupatikot Tuhamu masih haholongan mahamu. Omma hupatikot Tuhamu masih haholongan mahamu. Ido sahakna hamuna kadonga saha perseaon hita huriani Tuhata narak marpungu di pertanyaan tabotarion parjolo sahali turpuk taon omma hata partadingan hata perserangan ni Tuhan Yesus tua kasisiana nana yang borhak ma Tuhan Yesus mana di kona kasisian nana yang manaik ma Tuhan Yesus tu banu agijang ala ni hata perserangan ni Tuhan Yesus si marsa lungur rohani kasisian saya itu matangis nasida marsa lungur rohani kasisian ala dak takas ni woto kasisian ai lau tu dia Tuhan Yesus wasalau Tuhan Yesus halus ni Tuhan Yesus diarsa lungun ni rohani kasisian madok omba hupati ko Tuhan masih haholongan mahamu nanang dohono ni Tuhan Yesus tua kasisian unang bese tangis unang besai marsa dangalan ina marsa akasisian gabi sudah lau Tuhan Yesus alai mulu betul-betul holong rohani akasisian Tuhan Yesus omma patikku Tuhamu masih haholongan mahamu dipangido Tuhan Yesus asa masih haholongan akasisian sama sisian tada holongi rohana sida Tuhan Yesus hamuna kadongan molo didok Tuhan Yesus masih haholongan mahamu gudang lapatan dua siani naik sada kasih siani tinggal hononna unang masih wan leheng nabi unang masih wan nabi noto nabi alai sada mana sida lumobi mamuji pasanga pongguari tu hatta buasa iko sada takas do di waktu Tuhan Yesus hola borha Yesus pitorodo akka masalah tantangan naik siadupan yak kasisian masa akka pangalilion alani dipangido Tuhan Yesus asa masih haholongan asa sada kasisiani molo sada kasisiani 10.000 halimar pikir musuh mangalili nasida alai molo masih buat nabi noto nabi masih buat daheng nabi kasisiani murado nasida lilion ni halak alani sada kekuatan sada senjatanya kasisian menghadapi sudia masalah tantangan nanang masai riko perlu ikom masih haholongan nasida iko sada nasida hamuna kadonga saha persiaon lau sodon wai katani Tuhata natuhita di ibadah gabungan seksi paropuan Huria HKBP Cibubur di Bagasatikion dipangido Tuhata naeng masih haholongan kita. Jadi hola kubigi nakin kurni na parari kami si ibigi akadongan odongan kata-kata niya day narakuro sa sitong ngay do isinate apa lapas do kurni na parari kami snakin jalehiyad na dek kudokon nate alaya lang ngay dehon nakibarak pola hulahi be ati kainang sada mahita masih haholongan tahaholongnya kadongatay tahaholongnya kamu sutai molo mangihuton data statistik ni negarata 10% parugamo ido di portivio di Indonesia lapatan nautik gohita ipesi 10% ni tang naholak kita Kristeni nyai sude nyai permali mido buddha lapatan nautik gohita alautik go HP hita halak Kristen di Indonesia perlu mahita sada hita unang masihatan bamolo martopak jaka dongat tanasingi ba martopak masih sada hita otik go HP hita unang masih hata-hatan unang masih saritan unang masih dok nabi noto nabi alai sada mahita lungo bimamuji pasanga potu hata sada hita tu akatikina nengro songon akasi hutot tu hata molo didok sada masih haholongan
Jo do digobar na Apostol Paulus hasadaw ni hita hala Kristen naing masongok kasadaw ni ruas ni pamatak daw. Marasing-asing marmacam-macam ruas ni pamatak daw. Sa di adok pan, adok tangan, adok ulu, adok pinggol, adok simak kuda do akan asingi. Nak pe marasing-asing. Ala sada duluta, sada si majutukta, sa para sado sudia kapamatak taon. Molo male si ubeota, dan gue mekel tangan taon hacita ko, alay sudi pamatak taon, turuk merasakan na hacit, ala male si ubeota. Molo tarsuga hita, dan gue mekel pamangat tupat taon hacita ko, alay sudi pamatak taon, merasakan na hacit, ala tarsuga pata. Molo tarsor hita lau tupudini jautai, taranggo hita uak na sosuman dan boy muruk tanga tupat kajago-jago tahi paton at taribuan utuson alai otomatis tanga taon manutup pernyanggon lapatan na saling masyurupan saling masilengkapan ido tadani na masih haholongan kita tua katikina nengro hita sama hita halak Kristen unang masih pasobuan bamolo marsa dongatai badohot kita mangapuli molo marsahi dongatai molo soboi taurupi nasida marhiti akasibanon pino makdo kita manangyakon nasida dangarong na masih saritan dakya manarita pat ay hola pamanganod do mga langi iba doja mania dagingon au jigijang dakkay napatate alay aman sonak saduhuna ido patuduhon na masih haholongan naik songoni mahita halak Kristen masih haholongan mahita seksi paropuan hakabipi cibuburon sada mahita tuakatikina nengro unang masih hata-hataan unang masih bain nabi noto nabi alai sada mahita lao patuluson sakak mituhata di tonga-tonga ni hurion sada hita lumobi mamuji pasangap ponibana molo hala islami iboto rakai nang HP molo hari minggu tu gereja do hala Kristen alani bingung go hala Islam molo iberek kita sojo edang na Kristen amatan wasar tu gereja torinaro nani dohan sada mahita tu akatikinanan molau ngibere ngama songon na huingo nyana Kristen do amatau na alai wasa sai kude hudulari minggu ai tu gereja do lau halak Kristen ini nani dohan sada mahita nang mamuji pasanga potuhata sada mahita songon halak Kristen si utuhata sada mahita kaparo puar ruas ni huriaon sada mahita toktong nang mamikirhon akan ariko di tonga-tonga ni huriata tuhata marhiti turpuhon mangido tuhita masih haholongan mahita masih haholongan sada mahita ruas ni hakabipe cibubur sada mahita masih haholongan kita akaparopua di tonga-tonga ni huriata amin martanyang mahita ali Tuhan dewata manami namar habang saliban wagijang mau lihat ya Tuhan nunga dipakulingi ho kami marhiti hatam nabadiyai dipangido ho Tuhan asa masih haholongan asa sadahami akasi hutoko rahuti hani Tuhan toktong marhiti holong mi asa sadahami lumobi mamuji pasangap pengguar munabadiyai suatu katami Tuhan tu bagasa roadot pikiran nami asa hatami Tuhan nagadi gogo tukot sulu-sulu di hami lau manguduti ngol-ngol nami tu akatikinan engro nak tu akatikinan engro pe Tuhan toktong si hol rohanami toktong matu hasai pakulingi ngolu nami asa hatami nagadi hadang abatabat di ngolu nami asa nang mani bilhami sedala munasitongi ali Tuhan debata manami namar habang saliban wagijang di partanyangan nami botarion huwakannya kapardalanan ninggolu nami tabaya kapasu-pasu tabaya kasilas niroha tabay hahipason tabay gajang niumur di hami saluhna asanggia takatikinan engro toktong merlas niroha kami mangujiho suak songoni ma Tuhan akka program proses na naik siudaon ni huriam lau manomu-nomu pesta puncak tahun okumene inklusif di tonga-tonga ni huriam asirohap Tuhan urupi dongani sudi panitia asa margogo nasida Tuhan mangulak kaulau nasida hobar tulomone roham suak songoni mana kami akaina anggota ni seksi paropua di tonga-tonga ni huriam tabaya kasilas ni rohai pargogoi nasida asa margogo nasida Tuhan manoguno waka keluarga hobar tulomone roham nanang urutan nami dope Tuhan acara nami botarion
madohoti seminar, madohoti UMKM naik patu paun di kuriam. Pos rohanami Tuhan. Jong-jonga mutok tong ulaun namion. Asanggia marhite ulaun namion. Marsanga marmulia guar mendilia portibion. Jalo ma Tuhan helek pangiduan namion. Marhite-hite guarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamare de hita bukede pitura.